Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, selama ini terlalu banyak pengajian-pengajian yang berkembang. Alhamdulillah. Tapi di sini ana mau bertanya, gimana caranya membedakan ulama ahlu sunnah dengan yang bukan ahli sunnah? Oh, meunan. Beuet lawét nyoe meulimpah jai, rata sagoe na beuet, tapi hana taturi lé teuh beuet nyang beutôi, teuh beuet nyang hana beutôi. Na ileumèe nyang geubri lé ulama, na ulama ahli sunnah, na ulama nyang kon ahli sunnah. Pat taturi ulama nyang ahli sunnah, pat taturi ulama nyang kon ahli sunnah? Nyan meunyoe nyan pertanyaan, ulama ahli sunnah itu selalu membicarakan apa saja nilai-nilai kebaikan yang pernah neusampaikan melalui hadis Nabi, ayat Allah, melalui ijma para ulama dan qiyas. Artinya tidak cepat-cepat membid'ahkan orang lain. Hana vonis-vonis. Imam Al-Ghazali sendiri tidak pernah memvonis seseorang masuk neraka. Mangat mantong tanyoe tapeugah kah nuraka, kah nuraka, kah nuraka, kah nuraka, kah nuraka, kah pat. Tabalik tanyong mai kah pat, hai kah tapangkah sih. Kamu nanya betul. Pane mungkin lé gob tok tamong nuraka jih hana tamong, nyoe hana mungkin. Ha? Gob mantong tamong nuraka jih hana tamong kon. Ha, jadi nyang kon ahli sunnah nyoe memvonis orang lain dengan kebencian seolah-olah dia itu ahli syurga, dia menyalahkan orang lain masuk neraka. Hana meunan. Ha, meunoe lah tapeugah, ha. Jadi, ya, pertanyaan jih, meunyoe teukeudi ulama-ulama nyang ahli sunnah wal jamaah nyan pakriban? Meunyoe bahasa Aceh kan, nyang bagaih dampôh, nyang mantong geutem jak samadiyah geumeudoa keu ureuëng meuninggai, nyan gobnyan meuhi ahli sunnah. Karena nyan ata nyang geuyue meudoa, ata geuyue peubuet lam Quran. Ha, Nabi Ibrahim sendiri geumeudoa keu ureuëng ka meuninggai. Nabi Muhammad kan Nabi phon peurunoe cara seumayang manyét. Nyang pakat meudoa keu manyét phon ka geutanyoe. Kon ulama nyang pakat meudoa keu manyét. Nabi peurunoe tanyoe seumayang manyét. Lam doa seumayang manyét, ya Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahummaghfir lahu warhamhu, ya ramé manyét. Manyang geubaca lam doa samadiyah kan nyan ti jipeugah han trok doa keu ureuëng maté. Berarti teuh maté jih bèk taseumayang. Sabab rugoe seumayang han trok doa. Nyan tangkang kamoe hi kupu pap baju. Kai lakèe. Ha, kan?